Rouzig niverenn 265. C'hoari. Tres mein bihan betek an ti 'vit sikour Meudig Bin da vont d'ar gêr. Da-unan. Tres ur vaot. Kas da dresadenn din dre bostel Rouzig pik KVB at Orange pik fr. Dre lizher Rouzig 22 Grande Rue 29 5 2 0 Laz. Kas da dresadenn deomp ur profig a vo kaset dit. Un, daou, tri, pevar. Ha setu echu ar vaot. Lak livioù a bep seurt dezhi. Ur vaot. Anv, anv-bihan, oad, chomlec'h. Troioù-kaer Rouzig. Burzhud Nedeleg. Petra fell dit kaout da Nedeleg? Ur baner nevez. Ha 1000 askorn. Hag ouzhpenn-se daou loj bras, pallennoù brav, kouignoù chokolad, ur mekanik da skrabañ hag ivez n'on ket ul lamp burzhudus. C'hoari. Sikour Heodez da ziskenn eus an tour hep touch drein ar roz. Liamm pep marc'h ouzh e varregezh pe e varc'heg hervez o ment. Istor. Ar pesk flaper. Tennet eus ur vojenn armenian. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket. Ur pesketer kozh ha paour. Un deiz e pakas ur peskig brav-eston. Hag ar pesk a lavaras Selaou, paket on bet e-barzh da roued. Trist e vefe ma mignoned ma ne zistrofen ket. Lak ac'hanon en dour en-dro. Biskoazh kemend-all, kaozeal a rez ? Ma, leuskel a rin ac'hanout da vont, eme ar pesketer kroget an druez ennañ. Mersi dit, 'po ket keuz, eme ar peskig a-raok splujañ en dour. Petra 'vo debret ganin bremañ ? a soñjas ar pesketer. Distreiñ a rae tristik d'ar gêr pa welas ur boud iskis, hanter den, hanter euzhvil, o tont davetañ. Ac'hanta, eme an euzhvil, perak out ken trist ? Hag ar pesketer kozh da gontañ e walleurioù dezhañ. Sed aze ur veuc'h. Prestañ a ran anezhi dit e-pad tri bloaz. Reiñ a raio laezh dit ha maget mat e vi atav. Ata, mignon kaezh, un draig ouzhpenn, eme an euzhvil. A-benn tri bloaz e teuin ha sevel a rin goulennoù ouzhit. Ma ouzout respont din e talc'hi ar veuc'h, hag e mod all e skrapin ac'hanout ha ma frizonier e vi. Hag eñ da nijal kuit kerkent. Tremen a reas tri bloaz, ha maget-mat e voe ar pesketer. Daoust da se e oa pounneroc'h-pounnerañ e galon a-feur ma tostae an nozvezh daonet pa zeufe an euzhvil en-dro. Un nozvezh e stokas ur paotr yaouank ouzh an nor. Goulenn a reas bod evit an nozvezh. Asantiñ a reas ar pesketer a galon vat. Reiñ a reas dezhañ da c'hoût e teufe an noz-mañ un euzhvil spontus. Arabat ober biloù, eme an estrañjour. Respont a rin d'an euzhvil 'vidout. An noz-se ec'h erruas an euzhvil neuze. Eus pelec'h out-te ? a c'houlennas an euzhvil o welet ar paotr yaouank. Treuzet em eus ar mor war gein ur c'hwenenn, nijet em eus a-us ur gêr vras gant un erer, redet em eus gant ul lapin betek kled ar c'hilhog o kanañ. Edon da beuriñ gant ur c'havr ha kenderc'hel a reas ar paotr yaouank da gomz ha da gomz dibaouez a-hed an nozvezh. Ken hir ha droch e oa respont ar paotr yaouank ma troas an euzhvil da sod. Nijal a reas kuit en noz teñval. Savet e teus ac'hanon, eme ar pesketer kozh, lâr din, piv out-te ? Ar peskig on-me, ha ni a poa dieubet eus da rouejoù. Lavaret 'moa dit na pefe ket keuz d'en ober. C'hoari. Ha goût 'rez pere eo lunedoù ar siklop ? Tres al lunedoù mat war e benn. Gant da zaouarn. Margodennoù da gontañ istorioù. Ezhomm 'po da gaout. Loaioù koad kozh, livaj, barroù-livañ. Un arzh, un dudenn cheuc'h, ur bugel kalonek, un euzhvil farsus. Dit eo da ijinañ tudennoù. Kont istorioù gant da vargodennoù. Gallout a rez ijinañ a bep seurt istorioù, pe kontañ reoù a anavezez dija. C'hoari. Liamm ar ramzed hag ar ramzezed hag o deus ar memes stammenn. C'hoari. Peder naer zo kuzhet er c'hoad. Ha gwelet a rez anezho ? Sikour an aotrou Karabas da glask e zilhad, a zo bet kuzhet a-gleiz hag a-zehoù. Bragoù, heuzoù lêr, ur stammenn ruz. Un tog pluennek gwer a zo. Gra ur c'helc'h en-dro dezho.